musica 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 oh mio dio oh mio dio oh mio dio oh mio dio cosa c'è? oh mio dio ma non so se è vero non so se è vero un'andato ammazzalo no ma cosa oddio dio non so se è vero mi viento a vomitare mi viento a vomitare mi hanno tornato 100 euro mi giuro mi viento a vomitare ma è quello vero? non che fare ma è quello vero è quello vero mi viento a vomitare è quello vero si è ciccio che è vero no mi viento a vomitare si è quello vero vai al canale è lui no raga ma è ciccio davvero oh mio dio noi che giocavamo non capivo più un cazzo ciccio grazie no ma è ciccio no ma è ciccio mi viento a vomitare ma è quello vero sta gimpando davvero io non vedo la live oh mio dio grazie ciccio io sono morto male ciccio no ma no li prego fai giocareci su quello ti prego se vuoi giocare ti prego se riesco a mettermi giocare c'ho le mani che mi tremano no anch'io no ti prego di lì di giocare con noi che è troppo forte ciccio vuoi giocare ti prego se vuole grazie mille grazie con tutto il cuore oh mio dio oh mio dio non c'ho più capito ma se io sento la vostra di ciccio no raga ve lo giuro ho avuto connati di ma vomito non sto scherzando vi voglio bene a tutti come si chiama bella dark oh mio dio ciccio ancora ciccio no dai no dai ciccio ti prego gioca con noi ti prego sarai del mio sogno ciccio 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 ta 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 grazie ciccio aspettate gli occhiali gli occhiali oh mio dio ciccio oh mio dio oh mio dio oh mio dio ciccio ciccio che è vero oh mio dio oh mio no raga oddio sa che li fanno di nuovo oddio vi giuro vi giuro mi andavo a vomitare raga non scherzo oh mio dio la foto la foto oh mio dio vai a vedere ciccio oh mio dio ciccio vai a vedere ciccio come si gioca come si gioca come faccio ma che cazzo vi faccio vedere ciccio sono una sega cazzo oh mio dio oh mio dio ciccio ciccio mi serve ciccio mi serve una vittoria reale ti prego sacco faccio un po oh yeah oh mio dio oh mio dio fatemi rimettere gli occhiali ciccio ci serve una vittoria vi serve una vittoria reale ti prego vieni a toccare io vi giuro che sto no per ma ragazzi ma non siete scesi no io non so dove sono non so neanche se sono in questa vita ma perchè sono da solo non so neanche se sono in questa vita lo vuoi capire oh mio dio no ma ragazzi ma sono da solo grazie grazie ciccio grazie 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 con tutto il cuore grazie anche all'alto donato grazie con tutto il cuore da fare la foto oh mio dio oh mio dio oh mio dio grazie oh mio dio bella firebox start ma non troppo va bene se per te faccio il video certo firebox grazie mille lo farò anche io per dedicarlo a ciccio comunque volentierissimo cioè grazie c'è anche firebox che fa il video grazie raga grazie con tutto il cuore davvero si grazie davvero no io non ci credo io puo raga io puo raga